Bon dia, felis dia, felis merdia, felis atardi òf kisas felis mardugá. Dependé e momento ku abo a skohe pa skucha e video aki. E video aki ta parti di un seri di diesseis video di kual nos ta hasiendo un onderzoek di informashonnan ku nos tin kaba pa nos por hasi e mihó uso di lokual ku ya nos tin komo fiu. Esaki ta e di tres video i e tópiko ku nos ta ban trata awe den e seri di sistema di famia i struktura di famia ta e tema mama. Nos tur tin un mama. Nos no por kambia lokual ku a pasa den tempu, si nos por wak bèk kon nos a drenta bida. Kada un di nos a nanse na semehansa di nos Kreador. Nos tabatin tur elemento, tur talento, tur ingrediente pa nos bida ku nos tin awe. Kosnan a pasa nos den bida, nos a siña hopi kos te ku e momento di awe, pero tambe nos a heredá kosnan bon i ménos bon di e linia ku bo ta bini di sistema di famia di bo mama. Den e video aki mi ke duna bo un pensamentu, un point of view di ami kon mi ta wak mama. Na momento ku bo nanse ta un trabou duru, bo a traha hopi duru pa bo por a nanse. Si bo a nanse di e geboortekanal normal òf via di un sesaria, e promé momento ku bo a hala rosea, bo a sinti doló i esei a pone bo yora. I despues, kada momento ku bo a yora den bo bida, a krea un manera ku bo ta yam'é un trauma, un emoshon ku ta keda trigger kada un lag di kada un bia ku bo a yora den bo bida. Awor bo por imaginá bo kuantu bia nos kada un di nos por a yora den nos bida, konsiente i inkonsiente, i tambe lokual nos a heredá di nos mama su lágrimanan. Dus no mama, no no su lágrimanan so, di henter su linia di su sistema di famia i su sistema di struktura. Den e video aki nos ta ban para riba mama i den e video kuater nos bai para riba tata. Pero awe mi ke invitá bo i enkurashá bo pa bo hasi e òf skucha e video aki un par di bia den e siman aki. Bo a nanse ku tur lokual ku bo mester pa bo por ta eksitoso den e lokual ku e propósito di bo bida ta. Bo a nanse pa hasi e trabou di bida. Bo no a nanse pa bai traha, paga belasting, tin problema, tin doló, bira malu ku tur e kosnan ei. Tur kos ku a pasa bo den bo bida i ku lo sigui pasa ta pa e propósito ku Dios tin den abo su bida. Pues, den e tema aki mi ta hiba bo na e momentum di e promé momentum ku bo a yora ora bo a nanse. Despues di e e video aki bo ta haña un meditashon di kual mi ta bai guia bo kon pa bo hasi esei. Esei tambe bo por hasi kuantu bia ku bo ke ora ku bo ta sinti ku hey, Tin un kos kada bia ta keda bini bèk den mi bida ku mi ke atendé e asuntu ei, hasi e meditashon ei. Kere mi, esei tabata ta algu ku a yuda mi den mi proseso di bira un muhé madurá, bira un profeshonal por dil pa yuda otro hendenan den nan bida kaminda nan a pega den bida i tambe hopi kos ku a kai na nan lugá ora mi mama a fayesé. Pues, si bo mama ta na bida, ta importante ku bo por hasi sierto kombersashon kuné si bo tin sierto pregunta promé ku bo mama sali for di bida. Pues, e lokual mi ta bai konsentrá ku bo den e video aki ta e promé momento ku bo a yora te kada un momento ku bo a yora den bo bida, kon nos ta ban saka forsa for di lágrima. Kòrda bon, forsa for di lágrima. E forsa ku nos e saka for di nos lágrimanan ku nos a deramá den nos bida tambe ta un fuel. E ta un fuel ku ta duna bo inteligensia, ku ta duna bo hasi bo madures, duna bo madures ku bo por deal ku kosnan di bida. Bo ta komprendé? Dus ku bo ta yora òf no yora, bo sa esei mester ta algu ku ta un momentum speshal. No yora por nada. No tin mester. Yora di emoshon, yora di yama danki. Bo sa, e video aki ta speshal pa bo deal ku e troumanan den bo bida, anto pa bo hasi e E doló, pashon di fiu pa bo bira enrikesé ku ya lokual bo tin kaba. Ok, dus tin biaha bo ta mira kosnan ta keda pasa, kosnan ta keda ripití. Nos ta bisa dikon atrobe? Ai no, dikon ami? Paso bo no a siña bo lès ainda. Anto E lokual ku mi ta bai enkurashá bo i ku mi ta bai yuda bo hasi den e tema aki di di tema mama ta pa bo bai bèk kaminda bo a nanse den bo mente, nos mente ta poderoso, bo sa. Bo ta bai bèk den kaminda bo a nanse, esei bo ta wòrdu guiá dor di un meditashon ku mi ta duna bo un video apart pa bo hasi esei. Anto kon bo ta kue bo forsa bèk, bo forsa inisial ku Dios a traha bo na su semehanse pa bo por biba e bida aki ku bo propósito ku bo a haña ku ora ku bo a wòrdu kreá? Ya? Dus nos mama ta masha importante. Ta p'esei mi a, ya, no rabia, pero mi tabata fuerte riba Facebook pa e kos mahos ku nan a traha di di mama ei na na Kòrsou. Nos mama ta representá e poder kaminda nos a wòrdu formá E kaminda nos a desaroyá, haña bida pa a drenta den bida. Awor bo ta pone un kos mahoso manera un seru pretu mahoso, gordo, sin sin ku un tristesa riba bo kara, bo kabes no ta bon. E kos ei ta bai drenta den e inkonsiensia Kada hende ku mira e e pieda ei na na Willemstad ei. P'esei mi tabata ta asina fuerte, paso mama ta un elemento masha importante mes den bida di kada un di nos. Pues, pordona mi si bo a haña mi muchu fuerte riba Facebook riba esei, pero un hende tin ku bisa e kos ei. Bo sa, ora bo no sa mihó, bo no por bisa mihó. Pues ora bo sa mihó i bo ta pretendé ku bo sa algu, bo tin ku bisa, bo tin ku yuda e sistema di di nos famianan, e struktura di nos famianan, e mindset ei. Kada un di nos tin un responsabilidat pa e generashon ku t'ei awor aki i e generashon ku lo ta bai bini. Pues, e seri di sistema famia i struktura di famia nos ta trata riba awe den e video aki e tema mama i bo ta bai meditá bai bèk den barika di bo mama. No wòri, e guia bo stapia por stapia, habri bo mente, praktik'é i ta habrí pa kosnan bon por kana yega serka bo. Bon? Dus hopi danki pa a skucha mi, hopi danki pa ta habrí pa skucha mi point of view i mi ta mi ta mi ta hopi mi tin hopi deseo pa kada un informashon ku ya bo tin bo por aktiv'é pa yuda bo den e propósito ku Dios tin den bo bida. Bo a nanse ku un propósito, bo tin e fundeshi i si tin sierto kosnan no a bai manera ku abo ta deseá, ta na abo awe pa bai bèk, bai kue bo forsa, bini awor ki den forsa di awe pa bo por tuma desishonnan fuerte, madurá ku un mindset abrí. Bon? Tur kos bon i volg e meditashon hacié kuantu bia ku bo ke ora bo ta sinti bo tin un tema ku bo ke komprondé ta dikon e kos ki ta keda pasa bo. Anto si bo no ta sali afó kòrta bo tin mag di app mi, bo tin mag di bèl mi paso e lokual ku bo ta hasiendo aki otro hendenan ta paga hopi sèn pa nan por haña E informashon aki ami a disidí pa duna bo komo un un regalo. Pues mi ta spera bo ta paketá, despaketá, habri e regalo aki i gosa di e informashon ku ya bo tin. Tur kos bon i hopi éksito den bo proseso.